Lalo ladak pini meeting along gari anuttin aphanta poisa pipe pusi pu, monit atum anuttin ta jo. Gari atum an dam avedet. Aru dobom lang putih itum ke kadokave itum sang kachirung lo, ketu lo, kedang lo, puli ko kachiri lo, dang lo, kechopo, kejunpo, neve lagile, la-an arat tame itum ke daksi dukurpo. La-an cholo. Oi, ko, re kamli. Neli men ke Maring Ingti. Oh, nanglitum konat pensi ke? Nelitum dak Chinthong lo, Ingti Habe Rongpe. Ingti Habe Rongpe. Oh. Nanglitum aphan kevang ahut kopine katura ason do ma? Kevang ke katura ke avelo, mane la gari atum abang aphan pi-et-edet amat hedi, non kedam apor kosto chetlo. Ante nanglitum aphan ke hala dak pen rong pen nangkarne abang ke lason kopine lapuson nangkebei pen tong nanglitum aphan nangkehai ma, mate nanglitum ning klarsap pen dong nangdun lo? Ladak pen ke nangkebei ta kalilo, mate nangkebei ason he, gari dolo, ya dolo, rong pen hum dolo pulo nangdun-oi pulo nangdun-etlo he jo. Anke non koithu abang ke hem kedam aphan ke gari avedetlo. Tangte non abang ke apor sitame do-olo. Oh, non bai throk sita plengpo. Ante pini nanglitum an cholong. An alam e than joklo, tuvi chot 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 malo. Heloving mati. Arnisi pada tu chot, pane non ama cholongle la. Cholongle la. Oi, ave, avelo. Ang pipelo. Lang ta junonglelo. Lang ta pipelo. Avelo. Tangte nanglitum la non an apor ta damlongle ke nanglitum kangchir kelang-i pen lasi. Kopi aputhaksi damlongledetlo, laso aputhak than pachini thate. Chini damlongledet ke than thekdetlo neli ta. Than thek-oi pote jo, gari driver atum kaisa pi-et-edet apotlo lasi damlongledetlo.